Yine drapa şula yıllarımıza orda basa aldana Haydar Aula Muhtar Aviz Mektebinin Dönçegü sınıf okuşusunun. Bakıt otbasına bastalar. Konkursuna öz rolamda ısınamın. Ben sizlerge öz otbasında tanıştıratın olamın. Yenişe kettik. Apam olağattı ustaz. Әкем Асқар тауым. Асыл анашым. Арқа сүйер ағаларым. Құшы болған қыз жақсы оқу керек, жақсы тәрбиелі болу керек. Ал енді қызды 40 үйден тию деген бар. Қызды кішкентайынан тәрбиелемесе қызды өсіру оңай емес. Сен алдыңғы әпкелеріне қарап, алдыңғы әпкелерің бәрі өте тәрбиелі, бәрі бір-бір маманның иесі болды. Ал енді сен де соларға ұқсап, бір-бір тәрбиелі болып, бір мамандық иесі болып шығуыңа мен әр уақытта тілектеспін. Осы Абай атаңның өсиетін бес нәрседен қашық бол дейді. Бес нәрседен асық бол дейді. Осы Абай атаның сөзін жағы күнделікті есіңе түсіріп, сол бес нәрседен қашық болып жүру керек екен де, бес нәрседе асық болып жүру керек екен. Сонда сен жақсы тәрбиелі қыз болып өсесің. Мінекей қызым, осы менің өсиеттерімді, осы менің сөздерімді, тәрбиемді күнделікті еске алып жүрсің, сен тамаша қыз болып өсесің. Асық ойыны қазақтың ұлттық ойыны. Қазақтың ұлттық ойынын әрқашан дәріптеп жүруіміз керек, бұны ұмытпауымыз керек. Біз де сендер кішкене кезімізде қалай осы асық ойын ойнағанбыз. Қазақтың ұлттық ойындарының ішіндегі ең қызықты ойынның бірі осы асық ойыны. Ертең сендер де өскеннен кейін өз балдарыңа осы асық ойынын үйретіп жүріңдер. Міне қызым, мынаны құрақ деп айтады. Бұл біздің ата бабамыздан келе жатқан ұлттық өнер. Оқудың арқасында үлкен ұлағатты ұстаз болып, міне зейнеттерімізде шығып отырмын. Ал енді мынау қашықтықтан оқытып жатыр. Бұл жаңа келіп жатқан індеттің әсерінен. Ал енді бұл індетті де біз жеңеміз. Сол індетке байланысты мынау екі топ бөлім бар. Сендерге соны айтып берсем, сол індеттің жаңа тәртіп шараларын сақтай жүресіңдер. Дүрей дауыл келді қайдан, қай жақтан, дүрліктір дау жұртымызды жай жатқан, жар бол Алла сақтай көрші бұл дерттен, ал қазағын күш жинағын қайраттан. Ауып келген бұл індетке шетелден, олар мекен құдайым ау етерген, жаратқаным жар бола гөр сақты өзім, алас, алас, кет пәлекет кетелден, деп тәртіп шараларды қатаң сақтай отырып, бұл індетті жеңеміз. Біз біргеміз!